pensionile on ju , siis saan mina tema koha võtta . Sest pange silmad kinni ja kuulake hästi tähelepanelikult nüüd . Mälestusid täis on atmosfäär , vaatan häid kui halbu , ma ei näe , ei hooli . Neist ei hooli . On hetki , mida võime korrata ja on kordi , millest mööda tormata , ei hooli . Neist ei hooli .